اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. 45-нчи гьадис Риязу Салигьин китапдан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадислеринден. 21-нчи гьадис сабурлукъну бёлюгюнден. وعن أبي هريرة رضي الله عنه. Аби Гьурайратдан, оьзюгер Аллагьу Тааланы разилиги болсун. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьны элчиси Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: ليس الشديد بالصرعة. Гючлю адам тюгюл, къатты адам тюгюл, ябушуп оьтюп болагъан адам. إنما الشديد الذي يملك نفسه. Гертиден де гючлю адам, къатты адам, оьзюню нафсин жыйып болагъан адам, عند الغضب, ачувлангъан заманда, ай, ачувун алмай, жыйылып болагъан адам. متفق عليه, бу Бухари, Муслимде бар токъташгъан гьадис. أفاد الحديث, бу гьадисден бизге гелеген пайдалар. Инсан оьзюню югенлерин тартип тутма тарыкъ. Атны еси нечик югенлерин тута буса, душмангъа багъып чапдырмай. Ачувлангъан заманда. Неге тюгюл эсе, адам ачувланса, чархына да зарал эте. Оьзюню чархына да геле аврувлар ачувлангъан адамны. Ай, гьакъылы да бузула, нафси де бузула. والاجتماعية, халкъны арасында да дав-питне бола. Бираз сабурлукъ этмесе болмай. Гьали гелейик 46-нчы гьадисге, 22-нчи гьадис сабурлукъну бёлюгюнден. وعن سليمان بن صرد رضي الله عنه. Сулайман, оьзюгер Аллагьны разилиги болсун, бу да айтды: كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан олтуруп тура эдим. ورجلان يستبان. Эки адам бир-бирин сёгюп эрише эди. وأحدهما قد احمر وجهه. Олардан бирисини бети къызыл болуп, къызылгъа айланып йиберди шу бетини тюсю. وانتفخت أوداجه, ва шишди деп айта бу ерлери. Самай ери бар эди, башы къызарып. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, о заман Аллагьу Тааланы элчиси айтды: إني لأعلم, мен билемен, валлагьи, كلمة, бир калиманы, لو قالها, шу адам эришген, къызаргъан адам бар чы, ачувлангъан, шу айтса, لذهب عنه ما يجد, оьзюнде бар шу яман гьал таяжакъ эди деген. لو قال, не затны айтса, لو قال, эгер шуну айтса, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ачувлангъанда шуну айтсанг, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Маънасы: Аллагьым, сени булан сакъ боламан шайтандан, оьзюгер налат болгъур. Къара, бу ерде шайтан ёкъ чу, гёрюнмей. Бу сен бу адамдан сакъ боламан деп айтма тарыкъсан, эришеген адам тюгюлмю, самом деле. А бизин эришдиреген кимдир? Шайтан. Шайтан тюгюлмю огъар яман внушать этип, ону сагъа бакъдырагъан? О саялы сен ону токътатсанг, токну ондан таба айырса, ток урмай чы бу ерде ток. Бите къала, бар зат тегиш бола. Ону айырагъан кимдир? Аллагьу Таала. أعوذ بالله, Аллагь булан сакъ боламан, من الشيطان, шайтандан, الرجيم, оьзюгер налат берген. ذهب منه ما يجد, шондан таяр эди шу къаркъарасында бар яман гьал деген. فقال له, огъар айтгъан: إن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта деген: تعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Огъар бу, ай, бириси айтгъан: сен сакъ бол, Аллагь булан сакъланмакъны тиле, налат берилген шайтандан деген. متفق عليه, бу да Бухари, Муслимде токъташгъан гьадис. يتسابان дегени эки адам сёгюше дегени, бири-бирин сёге болгъан. أوداج деп айтагъан зат ما أحاط بالعنق من العروق. Адамны шу самай ерде биз тюз айтмадыкъ, бу ерлери къызара бир ама. Бу ери къызармай. Муна бу тамакъны не тамурлары бар чы, муна ачувланса, булар къызара. Союлагъан неги. Союлагъан неги затны айта. Шулар. Шайтан деп неге айтгъан шайтангъа? Шайтан деп неге ат къоюлгъан? Шайтан деп айта, тынгламайгъан яшгъа да шайтан дей. Гьали тынгламайгъан яш шайтан да дей. Шо бир тынгламай гетсе, шайтан дей. Шайтанны маънасы шо тынгламайгъан зат. Шо саялы шайтан. Бирдагъы маъналар бар шайтанны, ай, яллады деген маъна. Жагьаннамны ялайгъан зат саялы. Дагъы да маъна бар, арек болду деген маъна. Шайтана арек болду. О саялы бу сёзден яшлыкъ айтып къоймакъдан, оттан сакъ болма тарыкъ бу. Арив затгъа айтылмагъан. Аллагьны рагьмусундан арек болсун, ай шайтан десенг, бек яман дуа. Аллагь сакъласын. Дагъы бу гьадисден не пайда бар бизге? Къуранда Аллагьу Таала айтып тура: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله». Не только эришгенде айтылагъан зат бу, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم». Гьар сени, сагъа бир яман мысли гелген заманда даже, ачувланмагъыз, бирев де ёкъ. Ну, бир зат этме сюйдюнг. Олтуруп ойлашасан биревге бир яман зат этмеге яда бир зат айтмагъа. Аллагьу Таала айта, сагъа шайтандан внушение гелсе, малайикден гелген внушение де бар шайтандан. «فاستعذ بالله إنه سميع عليم». Сен Аллагь булан даим шо гелгендокъ Аллагьу Тааладан айт башына. Вот янгы ягъыла турагъанда сёндюрсенг рагьат чы. Уже о гелип уьстюнге, огъар тюшген заманда о ерде токътама къыйын. Шо вакътиде де айтма тарыкъсан, но Аллагьу Таала эшите, биле дей. Шо гелгендокъ, «وإما ينزغنك نزغ», шайтандан бир мысли гелгендокъ, шо ерде «أعوذ بالله». Гьатта намаздамысан, намазда геле ала бир-бирде яман мыслилер. «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم». И дальше продолжаешь охуйгъан алгьамларынгны, къулгьуларынгны. Любой вакъти. Муна Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо гёресен муна токътамай болгъан. Гьа, битсин гьали, артда сёйлермен деп. Шо моментинде айта болгъан шо адамгъа. Эй, аузуну айт, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم»ни айт деп эс тапдыра болгъан. Неге? Ябушуп, къырылып битген сонг, эришип битген сонг не бола? Бусурман адам шо ерде «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم». Эки адамны гёрсенг эришеген, къычырып айтма тарыкъсан. Гьали арапларда бола. «لا إله إلا الله، لا إله إلا الله» деп къычыра, къалмагъар болса. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам артгъа салмай болгъан. Гьар бусурман адам да яман затны гёргенде, шоланы арасында татывлукъ болагъан затны, шулай айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтма тарыкъсан. Шо адамны юрегинде иман бар буса, бусурман буса, шо ерде аста бола. Амма шо юрегинде мунафикъ адам буса, лицемер буса, не умничать этесен мунда, гьали сен къалгъан эдинг уьйретмеге деп, шо айта. Шо ерде билине шо адамны иманы юрегинде бармы, яда просто гёрюнюшде бармы. Аллагьу Таала шолай гёрюнюшде болагъан иманлардан Аллагь арек этсин, я Аллагь. Герти иманы юрекде болагъан, сабурлукъда болагъан Аллагь насип этсин. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.